animaux dans nos chansons. Il y a des animaux dans nos, oui, dans nos chansons. C'est un arachnide. Quoi? Bon, en tous les cas, c'est un animal. Et une maille à l'endroit, et une maille à l'envers, on tissera nos jolies toiles jusqu'aux étoiles. Et une maille à l'endroit, et une maille à l'envers, on tissera nos jolies toiles jusqu'aux étoiles. Allez! L'escargot est un mollusque. Et j'ajouterais même que c'est un gastéropode. Un quoi ? Un gastéropode. Ça veut dire qu'il marche sur son estomac. Ah, berk ! Oh, l'escargot, quel drôle de petite bête. C'est rigolo ce qu'il a sur la tête. Un chat monté le long de la gouttière. Le vent soufflait sa petite queue légère. Ils ont remonté quatre dans un lit. Le plus petit dit, je suis serré, poussez-vous. Ils se sont poussés, un an s'est tombé. Trois ans dans un lit. Le plus petit dit, je suis serré, poussez-vous. Ils sont poussés, un an s'est tombé, deux ans dans un lit. Le plus petit dit, suis serré, poussez-vous. Je partirai en Québec, à E-I-O-U-Y, en avion ou en traîneau, à E-I-O-Y. Et s'il ne fait pas trop froid, j'irai jusqu'en Alaska, j'irai jusqu'en Alaska. Quand c'est de la vivre ensemble, ça fait un sacré tintouin. La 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 se traite de cacanaille ou bien de zizigoto. Vous connaissez le putois ? Eh bien, il fait partie de la famille des mustélidés. Vous savez qu'est-ce qu'on dit quand on rencontre un putois ? Hé, tu putois ! Tu sais que nous sommes ici pour parler de nos amis les animaux. Ah oui, les poux ! J'adore les poux parce que c'est dans la tête et puis que ça gratte ! Non. Nous allons commencer par des animaux très gros et qui ont existé il y a très longtemps. Les mammouths. Beaucoup plus gros et encore plus vieux que ça. Comme toi. Intelligent. Non, nous allons parler des dinosaures. Exactement. Un bras mangé par-ci, ça ouvre l'appétit, nous dit Lucien le rat, Casimir le scorpion, Grégoire le python, sans lasser se perd fort comme c'est de la salope. Allez, emmenez-nous Alice, toi pleine de malice, aux vies merveilleux des animaux heureux. Emmenez-nous Alice dans un feu d'artifice, aux vies fabuleux des animaux heureux. On pourrait quand même essayer de faire une chanson sans animaux à l'intérieur. Je suis d'accord. Alors, pas d'animaux. Pas d'animaux. Alors ? Pas d'animaux. Entrez. Oui, d'accord. Entrez. Les animaux sont nos amis, mais on peut quand même, avec nos belles voix, composer de belles... Tu es désespérant, hein ? Tu es désespérant. Si la nuit, on s'ennuie, on se promène en silence, on ne fait jamais de bruit, nous les cafards quand on danse. Comme j'envie ce grand paresseux qui prend le temps d'être amoureux. Peut-être que la tête à l'envers, on a les yeux bien plus ouverts. Peut-être que la tête à l'envers, on voit le monde moins de travers. Et qui c'est qui butine pour fabriquer le miel? Qui c'est qui s'échine à porter le pollen? Y
aurait déjà plus de fleurs s'il n'y avait pas toutes ces bêtes. Au lieu d'en avoir peur, pourquoi ne pas leur faire la fête? Les fourmis s'informent, les cloportes ça s'emporte. Les moustiques piquent et piquent, les cousins sont zinzin. Heureusement, il y a les coccinelles pour mettre les poings sur les ailes. Et heureusement, il y a les coccinelles pour mettre les poings sur les ailes. Pour mettre les poings sur les ailes. Pour mettre les poings sur les ailes.